La buena voluntad. ¿Quién sigue escuchando ese ritmo? ¿Quién perdió el ritmo en algún momento? Levante la mano. Exacto. Y tenías con quién volver a ingresarte. Sabías a quién voltear y preguntarle qué ritmo debe ir. ¿Quién volteó a ver porque perdió el ritmo y lo siguió a otro que luego se dio cuenta que también estaba fuera del ritmo? Un placer trabajar con ustedes y quedan orquestados. Esta experiencia que tienes de ti ahorita es un estado. Entonces, sigan trabajando con este estado y van a seguir orquestándose, pero siempre con este objetivo en mente. ¿Cómo lo hacemos para que cada uno de ustedes tenga un mejor día personal y también laboral? Entonces, muchas gracias.